Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam Police Outpost angkang Chitunglangso havar along pen kedamtang niphai 19 arni pen Sermili Terangpi, Serli Teronpi, Mirigol Hansepi, bangkethom arta kejumhek arlosemar atum school kedun pen pini arni anta ahem cheleledet. Kangbodet bangkethom arta kejumhek arlosemar atum lake Chandan Teron pen Rebecca Hansepi atum asopi, Serli Teronpi arta 17, Vosokoida English High School ingdeng 10 charlibom. Lapen Borson Terang pen Sojola Ronghangpi asopi, Sermili Terangpi arta 16, kacharli Artu Tekang High School along ingdeng 9 charlibom. Lapen Mohendro Hanse pen Karlitang Moina Timungpi atum asopi, Mirigol Hansepi arta 18, Dongkamukam High School alongsi ingdeng 8 angdengsi charlibom. Kedamtang Chiti achiklo niphai 19 adap porphai 7 ra achitim apor hem pen school kedunji aphan kebar pen pini an nithom kepleng arni anta bangkethom arta kejumhek arlosemar atum hem nangcheleledetlo. Bangso pen ajok Dongkamukam Police Outpost along tame kangbodet arlosemar api apo atum pen lamhoi pidamlo. Bangkethom kangbodet arta kejumhek arlosemar api apo atum tame harlong chotheng chotsi hemtun kacheboche pen ajok kangbodet bangkethom arlosemar atum aphan ridunji aphan tame jakong avedetlo. Lasi non lapuson akesung ahut mekri meklang pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon atum aphan lapen hamphang asong kedo-an atum aphan la kangbodet bangkethom arlosemar atum aphan prapjin pen nangri pidun vektha pusi pherangke athengno along kachiningri alamthe chepaklangpon. Asomar, asopimar, komhek arta kejumhek asopimar atum kedamtang tarik 19 arni pen school kedam pu amat hem nangchiruredetlo. Laso nanglitum kehumri pon aphan chorolo. Lasi Karbi Anglong kacharipon kethe kiding atum aphan lapen prekjam prekjam asong atum aphan anta choro parpik chiningrilo. Nanglitum ning keme pen lahai asomar konatsi kedam lapen komatsi kepon, kopi koson nanglitum nangrapdun asonte meparji. Anta ta kalilang, jongsi nanglitum akanghon kangjinso akerap pen jongsi nanglitum vanthek pulote hala kepon vek abangphu aphan ta langding pu kechokchelo, nanglitum ahokpet akangsai alangliphan ingsai van nangji pusi neli kadokave lapen nanglitum birta kevan abitung atum aphan ta chiningri. Neli ke osomar hem school pen kedam vangvedetlo, ansi neli ke cheridun thekthedet si neli thana along nelitum damlo, rong asor pen nangri pidun tha pusi chiningri damlo. Si alangtum ta ripo pu lasi kadokave akethe kiding KSA atum aphan lapen KNCA atum aphan seta lapen Karbi Anglong kerai akethe kiding asar CM, EM asar atum aphan ta prapjin pen neli sopi atum kangbodet labang kethom aphan nangri pidun ra van nangvanpi serak asonte mepar pusi neli chiningri parpiklo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.